Isem-iw Budiɛ Muḥemmed. Nekk isem-iw Muḥend. Budiɛ. Budiɛ Muḥemmed. Leɛmer-iw 25. Nnan la temyit i d-yuɣ awal yemɣaren, nnan-ak tameɣra yewwi tara tecmet. D aḍebbal, d aḍebbal. Muḥend Remḍan yella d aḍebbal. Aḍebbal, en même temps amedyaz. Ɣef wasmi i d-ḥkan, ɣef wasmi yella meẓẓiy, nnan-ak yella d ameksa, At Saɛid U Sliman, ikess tiɣeṭṭen At Saɛid U Sliman. Nnan-ak mi d-ikcem tiɣeṭṭen ar Lemqelǧur d Luṭuf, ad ikcem tiɣeṭṭen, nnan-ak iɛedda-d terbaɛt-agi n Ḥend Wali, qqaren-as tarbaɛt n Ḥend Wali, nnan-ak argaz yecbeb, mi yemger abrid d uɣilas, iṭṭef-it deg uqadum, ad tt-iɛedda deg uccat n uɣilas-nni, yesɛa ara, ur d-imɣi ara ccɛer. Nnan-ak yewwi-t tidet, yenna-yas: "Aql-ik teksiḍ?" Yenna-yas: "Nekk d ameksa." Icleɛ tiɣeṭṭen-nni, yedda akked-sen. Après mi ɛyan iḍebbalen, yettaṭṭaf ṭṭbel-nni. Asmi yessen ad yewwet akken ilaq lḥal, yessufeɣ Ḥend Wali aḍebbal-nni nniḍen, yeqqim Muḥend Remḍan akked-s. Après yiwet lmerra, ad d-yawi, ifra yiwen deg-sen tmeɣra, aḍeggal wwin-aɣ ad d-yernu tarbaɛt nniḍen. Après mi yenṭeq-d yiwen, yenna-yas: "A weddi, ilaq ad tewtem mliḥ, ama aɣ-win lɣaci, neqqim d imeḥcumen akk da." Après yenṭeq-d Muḥend Remḍan, yenna-yas: "Nger deg wayla, d Dda Ḥend Wali i ɣ-icemten." I ɣ-icemten. Mi wwḍen ɣer tmeɣra, akken tmaṣant tiyita, ikcem Ḥend Wali di ṭṭbel, i ɣ-ḥebsen iɣeǧǧaḍen, yenna-yas Ḥend Wali: "Ufiɣ ameksa ṭṭuṭan, yak yeččur d iweṭṭen, d acu i k-nesɛa d Sliman?" Yenna-yas: "Teɛlam ad d-ṣenɛeɣ tura, zun iɣelbeɣ. Mi d-mmektiɣ d lxir xedmeɣ, aql-i ndemmeɣ, a wi yexdem s yimegran." Après yettru Muḥend Remḍan, yenna-yas: "Nniɣ-d akka s nniya-w," yenna-yas: "Kečč ziɣ taɣzalt-ik deg wul-ik." Akka i d-ufiɣ. Ḥku-yaɣ-d fell-as, acu tesliḍ akk agi fell-as, amek ixeddem timeɣriwin, amek ihedder, amek iga lɛaqil-is? Asmi yewwet tameɣra n Ḥend Wali di 14. D Muḥend Remḍan i tt-yewten di 14. Yewwet l'Allemagne Belgique. Yewwi-d fell-as asefru, yenna-yas: "Yewwet Belgique, yeḥtal-as," yenna-yas: "Lmedfeɛ n ḥas, yenna-yas, 300 di leɛli." Yenna-yas: "Kul sbiṭar la yettraḥ, ajwef lfayḥa," yenna-yas, "iɛawen-it-id uṭukuy." Yenna-yas: "Yuqem lɛid yesɣan, la ttmaɣen ɣef yexsan, xas idim d leḥmali." Tagi, lǧar n 14, di tmeɣra n Ḥend Wali i t-id-nnan akka.